Pa, natna ijat nei jong leng, Jesu, kahinna nanga ding kape tin, Pathen a ding ana kikatdoh in ahi. Hichun ataona hi, ipi u ti tam tile, ama hi heart case anei. Heart attack ahi jeh chun, anatna hung san phat in 1911 hin, 1911 na hin, America jon in ana che kit in, chulanga chun akijen tan ahi. Akijen in operation akibol in, ahivang operation chu success talouvin, 1912, 1912 kum ahin, ama hi America apenna gam, aumna gam mama a chun, ama hi February tarik 17, 1912 ahin, ahinkho ana bei in. Athi ding kona ana sei khat aumin ama hin. Athi ding kon lai gei jong chun, ana taona pen, America gama kona India gama ahunga, ana taona pen, Pakai, lhagao mangthai neipen, ati lou le kahinkho la mang tan ati, athi ding konin ataona jong ahi nalai, ti chu Pathen thangvah in. Hichan geiya, Pakai lhagao mangthai ding neipen, achuti a le kahinkho la mang tan ti pa hin, athi ding kon geiya jong, Pathen sumil louva, akitepna pa hi, strong tah a, ahilou le atuhchah jing pa chu akimu. Hijeh chun kasopite ho, hiche John Hyde banga hi, nang le kei jong, Pakai, gamtum neipeuvin, kanam mite neihuhdoh peh tauvin ti jong le, o, ichan gei hahsat um hen lang, eipeh hih lai jong le, eipeh lou lai seuva, eihaina nei lai seuva, Pakai henga ithum diu ahi. Bible in, thumin kipe ding nahi, holin namu ding ahi, kivin kihonpeh ding nahi ti chu. Hijeh a chu ithum diu ahi sopite ho. Imo thum thum diu ahipoi. Adol lam tah a ithum diu bou ahi kit nai. Tao kiti jong hi tao dol khat um ahi chu. Mo tao tao mana, mo pen pen mana jong Pathen eisanpeh ding jong hi behseh lou ahi. Ahivang, adol lam tah a tao ati chu. Adol lam tah a tao ho chu Pathen in adonbut tei e. Hijeh chun hiche pa hin, Pathen koma ana tao chu Pathen lungchang toh kha. Pakai, mangthai ding neipen. Nang koma kapuilutna ding neipen. Ati lou le kahinkho la mang tan ati a. Ana taova, alaicha geiya hiche thucheng hi ana sei jeh in. Pathen in vang, nasatah in na atongin. Tun India gamsung in jong, Pathen ama jal in nasatah in Christian ahung kibe e ti jong akimu in, Pathen ithangvah uve. Hijeh chun nute pate, u le naote, ni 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 thum itaona pau hi mo ahipoi. Nikhat ni teng le, Pathen in galjo neipeh nikho teng le, hiche a chu kei jong kana taovin, hiche a chu kei jong chan kanei ati pa chu, Pathen in record na koi ahi. Hijeh a chu lhasam pou hite, che jing hite ti chu iseidoh nom kit u ahi. Jabez Pathen henga ana taovin, Chronicle langa chu imu uvin, Pathen henga ana taovin, Jabez ana tao chu ipi tin ana taovin, Pakai, kagamsung neikehlet peh in tin Pathen henga ana taovin. Kagamsung neikehlet peh in ati chu. Neikehlet peh in, chuti, chukeu hilouvin, chuteng le nakhut in neikai le jing jeng in Pathen thangvah in amen. Agamsunga dingin atao khat ahitai. Anina a ama dinga tao kit ahi chu. Sopite ho, mi dinga jong tao ding ahin, ei dinga jong kitao ngai chu. Taona kiti hi, mi ding sese a tao jong hithei lou ahi. Ei ding sese a kitao jong hithei lou ahi. Tunin kaga gel teng ahile, o, gam le nam a dinga natao bana uva, nang insung dinga jong itao nauve. Ahivanga Jabez iti tao uvem tile, amasapen a Pakai, kagamsung neikehlet peh in. Anina a chun atao kit in, Pakai, chuteng le nakhut in neikai le jing in Pathen thangvah in. Pathen lungchang atoh kha e. Nakhut in neikai le jing in ati chu o kidang ahi. Pathen in akhut a akai le jing, nitin le phattin akai le jing chu koi ham tile Enoch ahi chu. Enoch chu Genesis bung 5 langa chu vetna le, Enoch chu Pathen in akhut a akai le jing chu. Ama tabanga Pathen in akilhonpi le umlou chu. Pathen in ama chu khut a tuin akai le in, ahinga Pathen in vana alah ahi. Atahsa puma. Hijeh chun Enoch chu Pathen in hita chu ana pui le. Hinla hiche lai hin Jabez ana taona chu, chuteng nakhut in neikai le jing in. Ipi dinga Pathen neikai le jing, kakhut na. Nakhut na neikai na ti ham tile, abana asei chu ipi sei ham ti ahile, iman eisuhset louna dingin ti Pathen thangvah in amen. Sopite, mihem ihiuve. Pathen henga itao jiuve. Ahivangin itao tao ji vanga chu, o, boina le hahsatna jeh a jong ihinkho suhsetna um thei. Ahilou itao tao jenga, Pakai, Pakai iti jeng vanga chu, o, Thil khat jeh a, insunga genthei a asat behseh jeh a jong, Pathen itina pa geldoh talou a, ihinkho ana lamvai thei chu. Tuchung gal le tol hi banga kinei ta iheuvin ahi. Gal le tol a boi behseh jeh a, gal le tol a kichat ti jeh a, in le lou kihal a, ahilou le asopi sanggam kithat ho. Mi tampi hi kive hen lang hile, kimu thei le. A insung a in le lou kichai, anei nga kichai, a u anao sopi sanggam thi, lunghang behseh a kipisi jong um di chu. Ahilou vai le, hitobanga anei le go chi agel a le, aponat behseh jeh a, alungkham behseh jeh a, ngol tho jong um mai thei chu. Hijeh a chu gagel a le mihem kiti hi, ache khel ho hi, lam dihlou, chonsetna lama che ho jong hi, ama thanop mamo che jong hilou jong um mai chu. Alou thei louva che jong um ji chu. Genthei behseh jeh a gucha jong um dalou chu. Genthei behseh jeh a khamna thei a kingolsah jong um dalou chu. Genthei behseh jeh a hitobanga chu bol lou ting cheng a bol a hinkho mang jong um dalou ahi. A Pathen hou sumil leuva hinkho mang jong tamtah um dalou ahi. Hinla chulai hiche ahitah jeh a chun Jabez in, Pakai, nakhut in neituh jingin, ajeh chu setnan eiphah louna dingin, kalon louna dingin, nanga kona jong kajamang louna dingin, neituh in lang, neikai in, ati. Abana chu ipi asei em tile, hichun hiche ataona hi Pathen in asanpeh tan, Pakai koma ana taona chun, iman eisuhset louna dingin, neiching jingin lang, neilamhil jingin, ati chu. Kidang mong mong e sopite ho. Hijeh chun tunia jong hi, nute pate, Pathen henga itaonau hi, mo hipoi. Nang nataona jong Pathen in record na koi. Kei taona jong Pathen in akoi ahi. Kiseh gima, khaodip pon kisila, tao kiti hi ipi ham. Pathen jal in eiho jong, tumasang khaodip pon ikisil uvin, ahilou le, phambora sangkhol ikibol, Pathen henga itao. Masang laiya, mite umchan, miten khaodip pon akisil uva, an ngol a kiseh gimna ni ho chu, amaho umchan ithouvin, Pathen in abel uvin. Hijeh in Pathen in itaona asan e. Khaodip pon kiti hi sopite ho, sunggil lama lhagao a khaodip pon sil ding pa poimo e. Tahsa a khaodip pon jong poimo nan, chusanga poimo jo chu sunggil lama kisuhgim ding pa poimo e. Tahsa langa kisuhgim keu hilouva, i lhagao chan gei suhgim a Pakai koma tao ding pa poimo e. Hiche pa chun Pathen in nasatah na atohsah thei ahi. Hijeh chun Jabez banga Pakai, nakoma katao ahi, kagam neikehletpeh in, gam neipeuvin, gam tum neipeuvin, tia Pathen henga tao neiman tauvin. Abana Pakai, neipeh nadiuva chun, kanam sung hi neisemphauvin, ti ngai kit e. Neisemphat lou uva le, gam tum neipeh jongleu chun, i kalo diu, kakitha gam diu, kaboi gam diu. Igenthei nau chu sanga sang cheh ding. Hijeh chun Pathen henga itao teng uva ahile, ichong geldoh pumin Pathen koma ina bel kit diuvin deium kasan ahi. Hijeh chun tu ahin taona item ani channa hin, taona point a ilut pai jing diu deium kasa in, nalel diu ahi jeh a chu, keinin kanopdoh kakisei thei jong ahi deh pon. Hijeh chun Pathen in eipui dan dan u hi bana chun, achomlam thei tah a, kanbol hi, kansei hintin. Pastor pan ajon taona item ahin sei bana chun, tuni hin kapohnat tah kalungthim sunga, ajon jong kathupi seina jong themkhat kanseidoh tan. Separate administration muna ding a itao uvin, gal le tol lai hin, boi hahsat lai hin itao uve, apha e. Ahinla, gamsung le namsung a hin, khamna thei nitin in apung jingin e. Khamna thei, ajo a jong apungin, ane a jong apungin. Iginchat lou louvin jong anen, aginchat lou louvin ajo in. Hiche ho ipi ti ipho diu ham. Hou lamkai in jong alona jeh hetapon, nam lamkai jong alona jeh hetapoi, koimachan, CSO hon jong lona jeh hetapoi, amavang, Pathen in vang, thil ijakai bol thei Pathen ahi. Hijeh chun Pathen henga ina tao diuvin, point number 1 a kahin koi chun, gamsung le namsunga khamna thei a kibol ho dingin tao uvite. Khamna thei ni a um ho, chukeu lou a ajoh ho dingin jong tao uvite. Koi pam seisa le, ajoh ho mi le kine hih ve te ti mai thei a. Ane ho kidong kit le, joh hih le kine lou ding ti da khat ho kisei kit le, amaho neh jeh uva kajoh ahi ti kit, kingoh to diu. Kibang le kibang ahi. Hijeh chun sopite ho, tuni a, Taona point masapen a chun, gamsung le namsunga dinga khamna thei a kibol ho, chuteng a juh ho dingin taona mang tau. Apoimo mama kasai. Hijeh a chu kasei hi, separate administration i thum uve, ahivangin sopite, gal a thi sanga khamna thei a thi atam tai. I namsung uva gal a thi sanga, tuchung gal a eikap lih sang uva, gal hilou va, mu theilou gal a, Satan gilou pa nasatah a attack eibolna uva thi atam jo ne. Ju le sa a, khamna thei a, lou le ai a, aneh a, athi atam mama jeng in. Tukah le khangdong tamtah, meichang meithal in atohkhah sanga, hiche lou le ai jeh a atohkhah thi atam tai. Hijeh chun taona inei diu apoimo e. Chimtih neilouvin tao ute. Nang insung thu ahipoi, koi insung thu ahipoi, ibonchauva insung khat ijeh uvin, Pathen henga pohnat pumin tao ute. Hijeh chun Pathen in gam tum eipe jongleu, khamna thei, lou le ai a, ikithat u thotho diu ahi. Hijeh a chu, chu hoi hi Pathen in eisemtup nom u chu. Hijeh a chu mi Israel te jong chu Canaan gam a lutna ding chu, baithen a lut thei chu lutsah lou hi. Hijeh a chu Pathen lungtoh lou sese chu asuhtheng chai phat na mitheng ho chu alutsah ahi chu. Even Mosi jeng jong chun Pathen lunglam atoh lou jeh a chun khat le ni thil khat jeh a bolkhel jeh a jong Canaan gam chu agalvet tho a ahinkho chan a lut lou ahi. Hijeh chun sopite tuni hin athah in geldoh kit in taona inei ding teng le bit hoitah in geldoh pumin Pathen a lungchang nei pumin tao dingin ikideisah uve. Ajeh chu khamna thei a lop kiti chu Bible in miching ahipoi ati. Hiche keu hitalouvin, khamna thei a lop ma, khamna thei a kibol jeh a, leng le lel Nebuchadnezzar holoi, amaho loi in gamsung akijuh mang. Hijeh a chu khamna thei jeh a ihe uvin ahi. Noah, khamna thei a kibol jeh in achapa gaosap lou ding khat gaosap in aum joi. Hijeh chun tunin khamna thei kiti hi koi dingin jong aphapoi. Tahsa langa jong aphapoi, lhagao langa jong aphapoi. Hijeh chun khamna thei a kibol ho, ju le sa keu hipoi, lou le ai keu hipoi, lam chom chom a ho, amaho jouse dingin taona mang utin. Chutile amaho Pathen in ahoulimpi tengle, khamna thei a lop ho ahung phat tengle, gucha michom jong hung pha tan tin. Chute igamsung u jong hi, lungmong lha le mong a i um diu ahi. Tua hi galmite sanga kichat um hi, gucha ho kichat um kit. In chu pung makhai ka ga dalha jongle, ana mang loi jeng thei. Hitabang thil ahitai. Ajeh chu khamna thei a lop ho, sum le pai nei talou jin. Tulai hin, i vetna hile, toh ding um talou, neh ding um talou, guchat lou chu pai umlou. Hiti ahi jeh a chun, guchat lachat chu umna thei chu ipi ti ham tile, khamna thei a kibol chu. Hichun chu jouse, khamna thei ahilouva ahile, ajuh ho ahinlang ane ho, amaho lunga Pathen in na atoh a, Pathen loupina kiphondoh theina dingin, amaho dingin number 1 in taona mang ute. Number 2, anina chun, ahung galjam ho. Ahung galjam a, ahilouleh, thina toh insung mi ho dingin taona mang ute. Hung galjam. Anei ngah jouse ahin dalha hung galjam ta. Refugee camp, relief camp a um ta, ahivang alunga hing khat chu ipi ham tile, anei anga ageldoh jing, asopi pa, asopi nu, athi ageldoh jing ho dingin taopeh ute. Punat um tah hiding ahi. Hijeh chun ahung galjam ho dingin taovin, agaljam ho, ahilouva insunga thina toh ho, insung mite, lungmong lhamong a um theina diuvin taona manpeh ute. Hiche chu point nina ahi. Athum channa chun, ka inkoipa hi, Pathen lungdei a kipumkhat tah a pan ilah khom jing theina dingin tao khom ute. Hiche jong hi poimo kasah tah khat ahi. Aning aning a ikisuvin. Kuki, Zomi a ikiboi uvin. Ahilouleh lam chom chom a ikiboi uvin. Igalkap dan u jong hi vetna le abang kom tengle. Pasal kiti a khat vei le lunghan jong tampi um ji. Saikul lang nasatah bol tauve, ahilouva le, Kangchup lang nasatah bol tauve, mi asang aja hung kitol tai. Hijeh chun mun dang a ho lungset tah in, hin kai keh uvin tile koima cha chatsa lou jong. Chong chu kitolouna khat. Ahilouva le, ipi ham khat tile, inam sung uva hi, khat in khat asei le khat kidem to. Khat in khat asei le khat kidem to, hita hi, iboina. Kuki in pin thil khat asei le, ITLF in thil khat sei. CoTU in thil khat asei le khat in achom sei. Hitabang a hi, neo neo a hi i boi jing u ahi. Kilungkhat na um thei lou, kipumkhat na um thei lou. Sopite ho, i kipumkhat thei lou jeh uva jong, Pathen in chanvo jong eipeh lou u ahi. Hijeh a chu i kipumkhat theina diu, i kilungkhat theina diu, lungkhat le thakhat na, pan i lah khom uva gal hi i do theina diuvin, Pathen henga taona nei pumin, amaho geldoh jing u hite. Ephesi bung 4 chang 2 na chun, chamna le bukim in, lungnem toh thon, thohhat toh thon chon un, ngailutna in khat le khat, lhagao va pumkhat hina dingin kihabol un, Pathen thangvah in. Amen. Lhagao va pumkhat hina ding, sopite ho. Lhagao langa pumkhat kithei lou. Ichi bon phakhop setna tua tahsa langa hung boi kit u le, pumkhat hi malah lah kikhen tel cheh cheh dan a umdoh. Tuchung gal um hi Pathen ka thangvahna khat hi. Koi chu koi ham ti chu i kichih lah lah uvin Pathen thangvah uvin. Pathen hou thu langa jong hin themkhat hi i hung kituh dan uva um chu. Gal um masanga chu boi tho chu. Houbung vaisa kiboi. KBC, KCC tah tah, a koi koi tah tah, ECA tah tah, i kivet dan chom jing. I kimuto le kinungngat to jing. Boi tho hi. Lhagao thu a bon kipumkhat thei lou va, tahsa thu a kipumkhat ding chu hahsa mama jeng di chu. Hijeh a chu tuni hin sopite ho, tu chunga gal um hi, Pathen ka thangvahna khat chu, gal hi a um jeh ahi, ve tang, nang houbung, kei houbung kiti talou. I tao khom thei u, Pathen thangvah ding. Masanga chu boi tho vai chu. Hijeh a chu kipumkhat, hijeh a chu lai Bible ana seina chun, ngailutna in khat le khat, lhagao va pumkhat hina ding kihabol. I kihabol diu. Lhagao va pumkhat hi thei diu, poimo ahi. Tahsa pumkhat hina thei diu hi, ima dang hilou. Lhagao va pumkhat hi teng le tahsa pumkhat kihi. Tahsa pumkhat hi masat ding, teng le lhagao va hi ding chu hi thei lou chu. Hi thei nai sai lou chu. Tahsa hung kipumkhat thei lou chu. Tahsa masa ding hilou ve, lhagao masa ding chu. Lhagao va pumkhat hi teng le tahsa chu cham lou va um ding ti ka tahsan e. Hijeh a chu tulai ve na le, hou khat, eiho, pao khat tho te jong, hou khat a kiding thei lou chu. Hiti ahi jeh a chun, pumkhat hi theina diu, lungkhat le thakhat na, kipumkhat tah a i um theina diuva Pathen henga taona i man diu ahi. Tahsa a jong kipumkhat ding a poimo, lhagao a jong poimo. Sopite ho. Insahpa houbung chom hi a, inlhangpa eima houbung chom kile, achom cheh thum kisuto, kihou lou, boi tho e. Hiche chu hilou ding ahi, i houpa Pathen hi khat ahi. Hinjing Pathen khat i nei u ahi. Hijeh a chu nang kei kiti lou ding ahi, tao tao tete le tao khom thei ngai hi. Na. Pangkhom tete le pangkhom thei ngai hi, kipumkhat ti poimo e. Bible in kipumkhat ti adeisah e. Apa, Acha, Lhagao Theng pumkhat ahi banga, eiho pumkhat hi ding hi Pakai adei pen chu ahi. Hijeh chun pumkhat tah a i pankhom thei uva, kilungkhat tah a gal i do diu hen lang, kilungkhat tah a Pathen i hou diu jongle, aum theina dingin Pathen henga taona mang u te. Ali channa chun, ajo a i sei sei u chu um tan ga jaosah u tin. Separate administration sa i mu theina diuva taona i man diu ahi. Poimo ahi, i tao tao jeng diu ahi. Nangho jong na tao tao ve, ni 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 thum sanga na tao diu ahi. Separate administration i ti teng a le, ipi ham tua i vetna le tahsa a ipi ham a ki separate na ve ta. Ahivanga, avat um nalai chu. Hijeh a chu separate administration i mu theina diuva Pathen henga taona i man diu. Separate achom beh le a medical college hen lang hospital ho i nei theina diuva Pathen henga taona i mang u te. University ho jong apoimo e. Tua hi dei banga imacha i bol thei lou u ahitai. I lomna kikah uva, lekha sim thei jouse gampam a potdoh u le, man lou ngen chang i dalhah u le, hahsa tho ahi. Ka ching e ka them e ti jouse gampam a potdoh le, angol hangsan sese i koi u le, Pathen jal a bon Pathen hatna song puma i din din ahi. Mi lomna kikah uva, i kidalhah u le, achai chai na le. Ong hom lentah hung hom dinga kilom ji. Hijeh a chu separate administration, itam ilhom ji u hipoi. Pathen toh ipankhom ahi jeh a boi poi. Israel mite chu sanga tamjo jo Amalek mite, Palestine mite, mi tamtah tah um chu. Ahivang gal kisat teng uleh Israel miten gal ajo chu. Ipi ham itile gal sat chu amaho hilouvin Pathen in asat jeh a gal ajo chu. Hijeh a chu eiho lhomcha jongle Pathen in gal jona eipeh diu. Separate administration, tumbeh a kivaihopna, tumbeh a kivaipohna hi apoimo mong mong ahitah jeh a Pathen koma hiche hi phat tina hi itao diu. Changval taona hihen lang, hon taona hihen lang hijongle Pathen henga sumil louva taona iman jing diu ahi ti chu ahi. Mark bung 11 chang 24. Hijeh a chu kati ahi, nataova thil nathum chan u chu namusauvin ngaito leu chun namu ding u ahi, Pathen in athu malsom hen. Itaona jouse imusa ngaito ngai chu. Muntin kachenan kasei jin, nataona chu natahsan em? Question khat. Ni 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 thum nahung taona hihen lang, tuni seh seh nahung tao jongle, nataona chu natahsan em? Question kibol tan. Tuni an ngol a kataona hihen lang, an ngol a katao louna, kamu teitei ding ta katahsan em ti pa hi gel ngai chu, ei le ei kiko ngai chu, pinpoint kibol ngai. Itaona kitahsan lou vang, kitao tao jong jong kium da lou chu. Mi tao mana kitao. Atahsanna la umlou, ahivang kitao. Natahsan em tile kitahsan ding ta ti tho, ahivang ama a umlou. Hiche chu lolhinna umlou chu. Itaona pa hi, Pakai in eipeh teitei ding ti, itahsan a, ei le ei jong kitahsan ding pa hi Bible in asei chu. Hijeh a chu, thil nathum teng uleh, namusan ngaito leu chun, tahsan nanei leu chun, namu diu ahi ti chu. Hichun sopite ho tuni ahi. Psalm 76 chang 10 na. Pakai na Pathen uva, kitepna nei uvin lang ati chu. Sopite ho, itahsan a, itaona pa hi, itahsan theina dinga chu ipi bol ngai a. Psalm 76 chang 11 na chun. Hiche itahsanna, itaona pau hi, katahsan theina dinga number one ipi ham. Asei chu. Pakai na Pathen uva, kitepna nei uvin ati chu. Kitepna neilou a kitao tao jeng ti jong chu bidoi neilou a tao toh thakhat. Pakai tu chunga hitobang ahi jin, hiche jeh a chu katao dingin, hiche katao a le hiche kamu ding ti ngai chu. Hijeh a chu ajo a asei tao chu la. John Hyde in asei tao chu. Pakai, mangthai neipeh lou a, neipeh ding ham, ahilou a le kahinkho la mang tan. Kitepna nei chu. Lhagao mangthai neipeh ding ham, atin la jo a pastor pa nan seina man chun. John Knox in jong asei chun. Pakai, Scotland neipeh ding ham, ahilou le kahinkho la mang tan. Na, thil khat toh lheh ngai chu. Scotland neipeh, ahilou le kahinkho la mang tan. Pathen in apeh chu. Hia tunin Kukiland neipeh uvin, separate administration neipeh, Pakai tilou kahinna la mang tan, iti thei diu ham. Ngai hi chu. Mo tao tao a lolhin ding jong. Separate administration kamu ding Pakai. Neipeh, neipeh lou a le kahinkho la mang tan iti tun. Thi ding ma ale. Kapeh lou ding tai thi to tile ipi nagel le. Boi tho chu. Katohna bou chu Pakai kiti mai thei. Hilou ding chu. Tahsan nei tai tao ding. Na, hijeh a chu Bible in asei chu. Hiche na dinga chu Pakai a kitepna nei uvin lang. Chuteng le tongmolso uvin ati, sopite ho. I kitep diu, Pakai chu neipeh le che ding, ati ding ahivang a kitong lou na. Hiche chu Pathen in adeilou. Pakai koma i tao diu chu ipi ham itile, Pakai, hiche neipeh a, hiche neipeh uva ahile, hiti ding ahi tia, Pakai koma tao diu. I tao dungjuiya chu, i kitepna pa chu tohmolso ding hi Bible in asei ahi. Hijeh chun tuni hin Pathen henga taona ni channa a, ahung kisei chu. Gamsung le namsunga khamna thei bol ho le khamna thei juh ho, amaho jouse dinga taona i man diu. Anina a chun, ahung galjam ho le a insung mite, athi ho insung mite dinga taona i man diu ahi. Ahung galjam ho dinga aha, aha ahi. Kah lah khat le ni, service khat le ni nei ho chu ahi thei tho nauvin. Service neilou ho vang aboi tahtah aum in ahi. Hijeh chun amaho dingin taona mang ute. Athum channa a chun, Pathen lungdei a kipumkhat tah a, lungnem tah a, thohhat tah a, i pan theina diuvin. Lungkhat tah a, ipan theina diuvin, Pathen henga taona mang ute. Pathen lungdei a kipumkhat tah a pan ilah khom theina diuvin. Nangho, keiho kiti louvin, lungkhat a thakhat na pan ilah theina diuvin. Tao tao te, iti jongle tao khom thei. Kun tao te, iti jongle kun khom thei ngai. Sei tao te, iti jongle sei thei ngai. Ne tao te, iti jongle ne thei ngai. Hichan gei dinmun a chu idindoh theina diuvin, Pathen henga taona mang ute. Ali channa, separate administration imu theina diu. Chuti medical college hihen lang, university ho jongle imu theina diu. Lekha sim lai hon, lungmong le lhamong a, kipah le thanom a, agam sunga, anam sunga, ahilou alhang sunga, hitobang ho hi lungna chimsetna lekha ajil theina diuvin apoimo e. Hiche dingin Pathen henga taona iman diu ahi. Hichun hiche taona iman kah uva chun, la khat ina sakhom kit u hitin. O iti nop tam Christa kanei tia chu nahol u hitin, chutia chu sao tin. Isah jou jou tin le Pathen henga taona mang utin, taochaina chu keiman kahin nei ding ahi. Hichun Jesu min in ibonchan ding utin, hiche la hi lunglut tah in ana sakhom utin, taochaina keiman kahin nei ding ahi. O iti nop tam Christa kanei. Iti nop tam.